Ye. Ndemwa ugiye. Ngiye kuzana agasukari yo gushira muri cya gikoma. Yireka tukakinyweraho. Gise wanywera igikoma aho ngaho n'amafaranga dufite. Isukari ntabwo ari nziza. Kubona nashaje ntikorwa agashya umutima bijyana kwica. Ngiye kireka nyweraho. Kangende rero ara kusantere zara agasukari dushiremo. Bwica urakinywera. Irukanka. Igikoma. Isukari. Katanyuma. Ubusazi kwa mpimye ntaga mpimye. Baramumubwira buri munsi. Katanyuma. Cyose ntabwo isukari. Hano muri iyi minsi we bashaka isukari. Nta kibazo. Via akarobo nikagikoza. Akarobo? Nikagikoza. Akarobo? Areka mujya mu kinyweraho. Kugira ngo gishyire mu nyine. Ubwica badagikuraho nta sukari irimo. Genda. Ndasanyura nazibaze. Nazimenye. Urasa ndayimenya sha. Nasabye kandi ko makirihe ngo tugishyiramo isukari ko ntacyo mbona mu nzu. Akabwiye iki? Akabwiye ko uzajya wimenya. Nasabye urakinyweye. Urakinyweye? Ntakinywa se. Amwanzo bya kamwikiwa kanywa amata y'imiyenzi kanywa nyabarongo. Narabikubwiye. Umbwira iki? Isi sukari narinzanye. Isi sukari narinzanye. Isukari nabinde. Reka nkubwire. Isukari njye n'ibindera. Ntibikureba ibikisi. Kuko kwanjye wokinywera aho ngaho twe ntabwo tuba dufite isukari. Nimba udakora wirirwa hano wicaye twe nta mafaranga dufite yo kugura isukari. Tutakoze n'ifusi. Kwirirwa gisoma ibitabo gusa utananditse ibyo ni ibiki buri munsi. Cyose akimaze mu usongenda mwiki. Ibyo n'ibindera. Nuna kari gasigara kamwe usiku ntabwo hagirira impuhwe nk'umwana wabyaye. Aka ni isukari wirigate n'ubundi upfuye.